załatwimy. Gdzie Paloma? Zabrali ją z firmy. Wiem, ale dokąd? Muszę się z nią zobaczyć. Spokojnie. Tak, niczego nie załatwisz. Gdzie się trzymają? Muszą powiedzieć gdzie. Sprawdzę to. Powiem, że jestem jej obrońcą. Wtedy mnie do niej wpuszczą. Drań dobrze wszystko zaplanował, a wy wpadliście w jego pułapkę. Obiecuję, że nie pozwolę skrzywdzić Palomy. Jeśli naprawdę ją aresztowali, wyjdzie za 72 godziny. No jeśli nie? Masz bujną wyobraźnię. Nie rozumiesz? Fabian jest zdolny do wszystkiego. Palomie grozi niebezpieczeństwo. Gdzie ona jest?